Hello, sopite ho. Against the Sun kiti thusim tahtah khat ana sei u hite. Hiche thusim hi 1941 a Japan in American Pearl Harbor attack ana bol jou u chu ahi. Japan in America te Pearl Harbor attack ahin bol jou un, America te jong World War II in ahung pang tauvin ahi. America ten ipi ti jongle Japan chunga phuba lah ding ti hi alungtup thupi pen u ahi. American aircraft ho chu South Pacific sunga Japan ho kapjah dingin alengdoh tauvin, hiche lena lah a chun lena khat a hi mi thum atou uvin, pilot ahile Harold akitin, bomber ahile Tony akitin, chule radioman Jin akitin ahi. Amaho thum hi ahung kile lang uvin alen sang behseh jeh un alampi ahai tauvin. Hijeh chun radioman pa chun control room lang ho ahoupi gon, ahivangin signal ahoilou jeh chun akihoudoh thei pouvin ahi. Hitia alen len jeh u chun athao jong ahung lhom tan, twipi chunga chuh tilou chu bol ding dang aum tapon ahi. Harold in jong aloi teni koma thil manchah apoimo ho ladoh lhonin twi lah a ichuh diu ahitai atin, twi lah a chun alen lhahpi tan ahi. Gangtah a airboat chu aladoh uvin, airboat chunga chun athum uva atou tauvin ahi. Airboat chunga atou vang uva neh ding don ding ima umlou ahijeh chun alunggim lheh tauvin ahile, pilot pa Harold chun US Navy ho eipui dingin hung nauvinte atin, athum uva chun akilhamon uvin ahi. Chomkhat jouvin US aircraft ahung lengin ahile, Harold le aloi hon jong flare gun ima umlou ahijeh chun life jacket ho chu asut uvin ajam uvin akikou un ahivangin, lena chu alen san jeh chun amu phatapon, hijeh chun lena chu akinungle kit tan ahi. Pilot pa Harold chun aloi teni koma, eiho hola hung ahin, hung kinungle kit lou ding ahitai. Ajeh chu hilai mun a eimu lou u ahin, mun chom a eihol diu ahi. Hijeh chun hilai mun a iti ipot uva, iti ikihinso diu ham eiho kingaito angaitai atin, alu asonin lunggim tah a atou tan ahi. Jan ahi phat in boat aneo jeh chun khat khat in imut akilhah uvin ahile, Harold chun aloi teni koma, twi nadon diu ham atin, akengkoh chu asonin kengkoh sunga chu ajun alhah in ajun chu adonin ahi. Aloi teni koma, hitia hi hapta ni hapta thum tobang kium le Hawaii ahiloule South America ilhun diu ahi atin ahile, aloi teni chun, hiche kah a chu bu nelou twi donlou a ithi tah hih diu ham ahin ti lhonin, Jin in twi lah a hi nga ipi ilou a imat thei diu ham, igelkhom u angaitai ahin tin, avet lele le boat neo sunga chun thal magazine khat ana um in, aman jong ala in thalchang aladoh in, magazine sunga spring chu nga matna dingin asem tan ahi. Asem chai phat in aman jong twi lah a chu akoilut in ahile, chomkhat jouvin akhao ahung sal in aman jong gangtah a aloi in ahile, akhao chu ahung tan tan. Chuphat in aman jong alunghang man in, twi lah a hi eiho sanga gilkel jo jong umdan ahi ahin tin ahi. Twi chung ahivangin nisa asat val jeh chun Jin chu twi lah a achomlut in ahile, Tony jong achoplut got le Harold in akham in, hiche twi lah a hi shark aume atiuve ahin tin ahile, Jin jong gangtah in boat chunga chu ahung toudoh kit tan ahi. An nelou a ni nga lang aum phat un alel lheh jeng tauvin ahile, Tony jong akhang jou tapon, twi chu adon gon ahile Harold in, don hih in, nadang go cheh ding ahi ahin tin, amoh tou kit tauvin ahi. Chomkhat jouvin Harold in asakhao a pencil apoh chu ahin geldoh in, aman jong pencil chu gangtah in aladoh in, hoilai pen a um ahiu hetna dingin board panga chu chart asem tauvin ahi. Hichun achena ding lang uva huiyin apui theina dingin a life jacket ho chu asem uvin, chule mun dang a boat chu akitol mang louna dingin hook type in thil asem uvin boat a kona chu akhai lhauvin ahi. Asem chai phat uvin, hiche mun a hi damtah a apot theina ding uvin taona anei uvin, chule go juhna dingin jong taona anei uvin ahi. Jing jan in go ahung ju tan ahile, twi don thei ding anei phat uvin atahsa jong ahat deu tan, akipah lheh jeng uvin ahi. Jingkho ahung vah tan ahile, Jin chun a um uva patna nga matna ding khoi alhah jingin ahivangin, khatcha aman khapon ahile, Herel in tohtokop in, nang tobang a pontho le lungneng tah ngaman kahe khapoi ahin tin ahile, Jin in jong agilkel toh ahile, amoh lunghan doh tan, hichun akoma chem tobang thih hem um chu ala in, nga lhai lele ho chu asun jap jap in ahile, aboot u chu ahin kisut kha in, aloi teni koma chu boot kasun khatai ahin tin ahile, Herel in satdoh hih in atin, akikou tho jeng in ahile, Tony chun aven ahile, boot ahipoi, saknou joh ahi atin, athum u chun aman uvin boot sunga chu a-oi a-at keh uvin ahile, saknou sunga chun nganeo jong tamtah ana um in, nga ho chu ala uvin asop theng uvin, agilkel jeh u chun ahing changsan ane jeng tauvin ahile, chomkhat jouvin akimvel u chu sak tamtah in ahin vel lele jeng tan ahi. Ajeh chu ajou a saknou asem pen u thisan chu twi lah a valha ahi jeh chun, sak hon thisan gim ahet phat uva chu amaho kom langa chu hung ahiuvin ahi. Amahon jong chat louvin sak ho chu aveden jeng tauvin ahile, chomkhat jouvin sak ho chu ache mang kit tauvin ahi. Ni phabep jouvin neh ding don ding abei kit tan, alhasam deu deu kit tauvin, nisa asat toh ahile atahsau chu ago lheh jeng tan ahi. Twi lah a choplut ding la sak atam jeh chun twi lah a lut ngam pen um louvin, hiti chun boot neo sunga chun sa hen lang vot jongle genthei tah in akhang uvin ahi. Chuin Herel pilot pa chun aloi teni koma, ilen san jeh uva ichuhna diu, ichena diu mun kimu theilou hilouvin, kei kana imut khah jeh a west a che ding chu east a kana che khah ahi atin, amateni koma chu ngaidam akithumin ahi. Agilkel dangchah jeh un aham jou pen jong umlouvin boot a chun amo um jeng tauvin ahile, jan ahung hi phat in go ahung ju kit tan, akipah lheh uvin ahivangin, hui le go ahat jeh chun twipi akino in, aboot u chu akileh khup tan ahile, amaho jong twi lah a chun akilha tauvin, chule athil nei amanchah ho khat le ni jong twi lah a chun alhum mang tan. Chuin amahon jong hahsa tah in aboot u chu athal langa akoi uvin, akaldoh uvin, hiti chun akhovah den tauvin ahi. Jingkho ahung vah tan ahile, agilkel adangchah u toh, alel u toh ahile, achat ngap pen umlouvin thi ding ngah in, hiti chun boot neo sunga chun akijam gam tauvin ahile, Tony kitipa chun lungthang toh manin, hichan kilhung ta a, ikihinso tei diu ahi, atin, akhut a chun boot chu ol ol a ajap in ahile, aloi tenin jong tou jou lou sasan ahung toudoh lhonin, ajappi lhonin ahivangin atahsau achau behseh phat un athi bangin alhu kit tan, hiti chun ham jou lou khomin thi ding ngah in akijam den tan ahile. Hichun Herel chun aloi teni koma chu, kei jeh a hichan a genthei ithoh u ahi, atin, aloi teni koma chu ngaidam akithum kit in ahi. Amaho hi kinepna dang mi ahin pui ding kinepna neilouva, hitia chu athi dinga kikoidoh a kijam u ahitan ahi. Chomkhat jouvin Tony chun hah jou lou sasan amit ahah in ahile, gal langa thingphung tobang, gam tobang khat amu in, hichun aman jong aloi teni koma chu asei in ahile, ave uvin ahile, Herel chun hiche khu island ahi atin. Hiti chun athum uva akipah lheh uvin, akipah behseh jeh u chun akapdoh hel tauvin ahi. Chuin athum uva chu thanom tah in boat chu gangtah in akhut uva ajap uvin ahile, island chu agalhung tauvin. Ni 30 jou langa leichung alho kit nau ahin, chule amaho hi athi dinga kikoidoh, athi a hung hing kit tobang ahi jeh u chun leichung alho kit u chu akipah behseh jeh u chun akijam den uvin amo kap jing tauvin ahi. Hiche lai island muna kona hi ni phabep jou nunga US Navy hon ahin puidoh kit u ahi. Thusim chan chun akichai tai.